Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Trikramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. CJP atum Delhi Jantar Mantar along kachesong isi kechun angthek Union Education Minister Dharmendra Pradhan Education Minister apu pen kachi-o. Diphu Rongkhelan Rongchitim along Foodmart akhula along trading license kangthanji along semi inut Karbi chokomar SK abang cheraidun thip pusi KNYC atum pen pachini pon. Karbi Anglong Hemprek apharman ko-an aningkan pen langta avi aphik apran amun nangchipidet pen nangchesongdet ta pini anta labangso Hemprek apharman kechunji angthek avelang. Non kevangji census ahut ke Karbi chokli chophejo nim kirim atum an abangke Hemphu pu chetokdun penji aphansi Hemphu anim raikom amei atum pen kachiningri pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. NEET asalang karju alo mate question paper abang batai batai kelikdet ajok pensi labangso NEET asalang ketokdun ariso ejang atum pen ba ingkoi susi atum pen aning iduk pen ajok pensi apran semi che-endetlo. Labangso alam ke aputhak labangke Union Education Minister Dharmendra Pradhan kechokche ajoinelo pu pen ajok pensi Konkret Janata Party atum pen chepatiripi ponsi Union Education Minister Dharmendra Pradhan aphan arpu pen cho-ovek nangji pu pen ajok pensi Delhi Jantar Mantar along semi arhing tangkring pen chesong ponlo. Labangso kachesong labangke Delhi Jantar Mantar along chot kalisi non aphi an abangke India angkangpi phrekjam adim along an semi arhing tangkring pen chesong asai deng ponlo. Lapen kedamtang Jakhong niphai 20 arni abangke Delhi Jantar Mantar pen kachesong asai deng ponsi Parliament along an kachesong damji aphan akeng pen damlo. Lapuson akeng pen kedam bom apor ahut pen semi raikom saikhi atum pen tovar along rangkhachak pensi arhing tangkring pen kachesong asai deng ponlo. Raikom saikhi atum pen la akeng pen kedam bom kachesong ariso ejang atum aphan semi areng hipaso hirkangtang rak ajok pensi penang an ariso ejang atum pen kachesong atum abangke avi aphi kebunang lapen arhing tangrak pen areng hipaso atum ta dolo. Bonta labangso kachesong abang alanglitum ingtontedetlo. Alanglitum kachesong akemang Union Education Minister Dharmendra Pradhan aphan arpu pen cho-o-e tik ke labangso kachesong abang ingtonte pu pen ajok pensi Delhi Jantar Mantar along pen semi ajo anerlo lapen ke tomon arve arni arum charsilun pensi alanglitum kachesong abangke ingni pon kluklo. Lapen labangso kachesong abang aphi ongkang dang bom ajok pensi sai jokje pen ajok pensi Jakhong niphai 25 arni anerlo porphai 2 apor malom ke Union Education Minister Dharmendra Pradhan semi sai jokje pen Union Education Minister apu pen semi chi-o pon nangkoklo. Lamai kachesong atum ingtonte pin pen arjap thip pen kachesong kehai angtheklo. Bonta labangso kachesong ke la-an le kangton chot kali. Kedamtang Jakhong niphai 20 arni je Parliament March kedam along semi raikom saikhi atum pen katengkheng pen areng hipaso atum abangke sodak pen kangsai pivek nangji. Lapu-an chot kalilangsi raikom saikhi atum pen labangso kenep kangnang-et atum aphan semi pasungse pin pen pajok-et nangji. Lapen ke NEET asalang ketokdun pen ningduk pen aphrang che-endet bang ingkoi susi atum aphan semi sorkar atum pen edon hem along pen kuti isi atangka pi nangji pusi alanglitum pen kehang pado ponlo. La kehang ason pachunche tik ke labangso kachesong abang ingtonte pusi kachesong Konkret Janata Party atum pen semi sorkar atum aphan puthot sodak pen pachini ponthu. Jakhong niphai 25 arni Karbi Nationalist Youth Council Hemphang asong atum pen pherangke amei kangni Diphu Revenue Circle keparlo pon Diphu Rongkhelan Rongchitim Block number 5 along Foodmart Market akhulat Suresh Agarwal, Rup Narayan Agarwal lapen ke Kailash Agarwal atum Youth Inglong asu Ponmo Maibongsa alongle along chonamdun pensi longle patta cheslam pensi labangso khulat ahem semi kimrang pondetlo. Bonta Karbi Anglong along ke Sixth Schedule alongri pinak Inglong asu khei keledet atum abangke ladak abangke longle nam longle lapen patta tame cheslam pon longle. Labangso alam aputhak pen semi labangso patta abangke ingthanvek nangji pu pen ajok pensi Karbi Nationalist Youth Council atum pen semi kachesong asai deng ponlo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along semi pinpur lo semi pipajir damlo. Labangso pinpur lo kipipajir dam ateng pensi labangso patta semi ingthan ponpetlo. Bonta patta ingthan pondet aphi semi Foodmart akhulat abangke chinghap hedetlo. Lasi labangso khulat semi inghapvek nangji lapen trading license semi ingthanvek nangji pu kehang semi pado ponlo. Bonta inut Karbi SK Sukumar Klembangphu abangsi labangso khulat abangke raidun thiplo. Bonta Karbi Anglong along abangke angtan pen kevang kebega chesu atum abangke ladak ke longle nam longle lapen patta semi klem longle. Laso aputhak semi cherok tok Karbi rat atum pen semi lahai kebega chesu atum aphan kepangthek asai semi klem pon bomlo. Lapuson apor ahut abangsi inut banghini Karbi atum abangke lahai kebega chesu atum aphan kerai kompi dunrong abangke chokche pusi KNYC atum pen semi labangso pherangke amei along pen pachini pon. Tang 2025 aningkan niphai 16 August 2025 aningkan abang nelitum Food Mart pu halabangso Rongkhelan along Food Mart pu akulap ladak bhari nangchekimtang dolo. Nelitum aphan inut banghini ning keme atum haladak nangcherap chitudun tha pu amen pen nelitum cherap chitudunlo. Hadak along abangke lapuson alam pi abangke inut non-tribal Sarvesh Agarwal pen chenglok alanglitum korte banghini si hadak along abangke tangka maha ajakong pen alanglitum abangke longle number ijat le inglong aso atum aphan chongthui chobai tangka ajakong pen bai. Halabangso alam nelitum chinidundet aphi lapen inut banghini atum patta nangpidet aphi nelitum aron ateng pen klem nangji apotsi nelitum aron ateng pen Assistant Revenue Officer, Diphu Revenue Circle aphan isi ingkur alo mate complaint alo pajirlo, date labang 16/7/2025. Alo abangke Council along 1959 Land Act isi a-rules do. Halaso rules ateng putangte parok atum aphan menmen ke pitap longle. 1951 aphrang kedo atum aphansi pilong chotji, 1951 aphi abang atum aphan pilongle. Halabangso a-act do, lasi halabangso a-act ateng pen Secretary aphan nelitum chiningrilo, cheharjak tha pu ateng pen alangli abangke lamchang chiklo, nelitum cheharjak. Cheharjak pu bisar si alanglitum abang klem damlo. 26 February 2026, mate labangso aningkan February achiklo 26 arni abangke alanglitum Council pen akangtui nai a-committee lo, mate highest decision making body lo, the highest decision making body lo, EC pu Executive Committee along alanglitum labangso nelitum a-complaint palesi haladak along place unlo. Lapen ladak along Executive Committee atum pen ke halabangso Rup Narayan Agarwal tangho, Sarvesh Agarwal tangho, Jagadish Agarwal tangho, Kailash Agarwal tangho, labang kethom amen abangke Executive Committee pensi ingthan-ikpetlo, alo abangke laheno donmar. Lasi labangke nelitum jatsemetpet KAAC akehai CEM Sir Tuliram Ronghang setame choro pon itum, athe pon chot kali, dak Land Revenue Department officials atum setame alanglitum nelitum a-complaint aputhak ardi nangpi pen tun, laso abang aputhak pangthanpet pulote alanglitum setame nelitum ahin pen seng kangsam akardom pajirlo. Setame pilo kacheplang abangke inut a-Karbi AS KAAC ladak along abangke raikom pidun mate labangso akeche kebe aso non-tribal nangkachongvir nangchongthan atum aphan alangli ke angphun keraidun pusi nelitum kachinidun. Lasi labangke chokche thektiklo pusi neli pudam itum. Athe ladak neli hangtum hamphang asong pen chenglok lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM akhai setame methang adet longri cheraikom nangji lapen ARO lapen chenglok ladak Revenue Department atum setame methang adet longri cheraikom nangji pu amen pen la-an kachepaduk pen ingthanpet aphi alangli inut a-Karbi le kopusi alangli inut non-tribal aphan alangli keraipon hailo. To, alangli tangka cho tahailo mene. Bina kerap long tahailo mene, alangli chini chethek tahailo mene. Bonsetame alangli tangka cholo putangte kopi pusi alangli angphun raidun nangpo. Alangli cho pute chojoino. Cheserai plotno. Alangli hadak ASO official atum setame neli. So longle patta ahokpet pen ingthan ba ingthan thema pu ARO asai hem along seme kehumri dam pedo ponlo. Lapen ke labangso kahumri dam ahut splinte sita bohi along pen seme lahai kebe kachis atum aphan anchot kalisi. Mate inglong aso abangphu aphan seme laso patta abangke ingthan ponpetlo. Lapuson asai klem pon thek apot KNYC atum seme Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke Revenue achokomar mate department atum aphan seme kachoro pajir pon. Lang iklo haladak along abangke labangso keche aso Sarvesh Agarwal lapen Rup Narayan Agarwal pen chenglok hala inut akorte Dinesh Agarwal amen amukhan ta ingthan anchot kali. Hala kejorvek a-Dimasa Podmo Maibong Sah pu amen setame ingthan-ikpetlo, labang isi kachoro meme alamlo athe non abangke lapu-an council a-rule ka-strict lo, kejorlo putangte hala kenam amen chot le kangthan chot lapu kalilo. Hala kejor atum amen setame ingthan-ikpetlo. Lapen isi ning karong meme abirta abang lapu henlo. Ahoklo tema Karbi Anglong along ke lapuson do-olang, lake klangdak alamlo, longle kejor amukha abang do-olang. Setame nelitum mathalo, along kaprek a-circle nelitum tiadamde aphrang kechengsi methang hem thekup along chepangthir paphrang nangji pu amen pensi nelitum dak Diphu Revenue Circle pen nelitum pangcheng-iklo. Lapen kapangthan ke la bangkethom tema, setame non me isi akimi ketheklong abang lapu henlo, nelitum pangthandet aphi abangke Diphu Revenue Circle atum ta kachephere abang dokoklo. Alanglitum netum pangthandet aphi abangke aphrang dolo, non mai kevangji lang arni abangke alanglitum lapuson non tribal aphan patta kipi tapji pu abangke alanglitum kaphere so dokoklo pusi haladak ini. India Constitution along ketok Article 244A Karbi Anglong pen Dima Hasao hemprek kelong nangji aron kedokok ajok pensi labangso hemprek chelongvek nangji pu pen ajok pensi Karbi Anglong arat atum semik on aningkan pen lone thurpak erset pungset pen semi hemprek apharman nangchesongbom vangbomlo. Karbi arat atum thurpak pen nangchesong ahut semi ongdung atum abangke raikom saiki atum arideng pen heli amu keru lapen ke areng hu keso hirkangtang rak ajok pensi avi phik kibu semi palang biset anlo. Lapu-anchot kalangsi penang an Karbi arat atum abangke apran kedamnang atum ta dolo. Labangso hemprek abang chelongvek nangji pu pen ajok pensi Karbi atum ta risim kangtang ke-ot pen semi ingnam ajo dodam pen semi ingki ingket inglit ingphat pen chechak pensi kangchir kelang-et pen semi risim kangtang semi sorkar atum pen nangchesonglo. Lapu-an nangchesongdet aphi semi hemprek kechunji aphan ke pini anta thangnat atovar mate angthek semi thekpon longlelang. Labangso hemprek amen pen semi Karbi Anglong along kedo prekjam rat chori mate kaprek prek political party atum semi kilik along pen semi hemprek amen pen kilik chephaiponlo. Bonta labangso party semi kilik haidet aphi semi hemprek kepachunji aphan ke thangnat keklempon angthek thekpon longle. Lapuson te daksi kaprek prek political party semi labangso hemprek amen pen kilik arjapdun pensi kilik semi chephaipondet titilo. Bonta labangso kilik haidet pen aphi semi lapuson thathalo. Karbi Anglong hemprek abangke kechunji aphan semi thangnat angthek thekpon longledetlo. Non abangke hemprek apharman pen chot kalilo si Karbi Anglong along semi angtan pen kevang kepe chesu atum semi aphi-ong aphai nangbatbom tanglo. Laso ajok pensi Karbi longri along amatsi non abangke angtan pen kevang kepe chesu atum si dimklong semi nangcheraibom tanglo. Non ke hemprek apharman kachesongji kalisi Karbi atum ta methang dimklong aphan semi chesongpon chu nangkoklo. Athe angtan pen kevang kepe chesu atum si non abangke hemrit anta nangcheraibom tanglo. Karbi atum methang longri along amatsi dimklong chedoji athai anta avedetlo. Lasi Karbi atum non abangke ning isi kedo abang akenangsotlo. Ning isi kedopet pensi lahai kepe chesu atum aphanta kachesongponsi puthot dimklong kachiri thu lapen ke hemprek apharman semi arjapdun thip pen kachesongpon abangsi akenangsotlo. Kali putangte hemprek apharman kalisi non abangke methang longri longpat along amat ta methang hemrit kavedetji abangsi angring nangthetanglo. Lasi Karbi arat atum ansa kedo kachrok tok pen ning isi kedopet abangsi apor nangletanglo. Karbi chokli chophijo nimrokom kerim atum non kevangji census along Honghari pu alar abangke Hemphu pu chetokdunpetji aphansi labangso alam aputhak semi rong rubarlo an semi pachethangpet-etji aphan semi Jakong niphai 25 arni Karbi People Hall along semi mei ingniponsi Hemphu Nim Raikom Amei semi mahang pathekponlo. Labangso Hemphu Nim Raikom Amei aphrang japon linji aphan ameiphu Jona Sing Teron, konchunbang Jameson Ronghang, dun ameiphi Sangpi Kasang Beypi, dun ameiphu Sarsing Ingti lapen kaprek kaprek atum aphan semi arpu chepekpon. Karbi chokli chophijo atum abangke Hindu kali, lasi non kevangji census along abangke others pu kachetok avedet athek. Lapen jongsi others pu kachetok adim dokok puvoiphit semi Karbi chokli chophijo nimrokom kerim atum an abangke Hemphu pu chetokdunpetji aphansi Hemphu Nim Raikom Amei ameiphu Jona Sing Teron pen chiningripon. Labangso alam aputhak pen semi Hemphu Nim Raikom Amei atum pen semi booklet semi selam pipon-etlo. Lasi prapjin pen rong rup along an semi keronpon pachetangponji aphan semi sai prapjin pen dengponpo. Laso alam aputhak pen semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke Art and Culture EM Surjya Rongphar atum aphan semi chiningri alo semi pipajirpon-etlo. Lasonsi Hemphu Nim Raikom Amei atum pen semi prapjin pen Karbi Anglong DC aphan semi pinpur alo semi pipajirdamji pusi meiphu Jona Sing Teron pen pachiniponthu. Tokji aphan rong atok ano sorkari gaonbura atum kadokave adon aphai do-an sitame laso abang nelitum kepachethang alo dolo, laso kepachethang alo along pen ta nelitum jongponlo. Anuttin aphan tame laso along abangke aklimang aphan sitame ilitum abangke adar le jongsi bikok sitame laso kolom along ilitum ketok nang Hemphu Nim pura within bracket ilitum abangke dak tok nang kutin ilitum chini ketoisa. Bangso amei along pen nelitum dengpon-etlo. Lasi ladak ilitum isi do, neli ilitum jongdam angtung, pini kopi apot ma, ilitum ke dak as per Indian Constitution along article along dodo, 25 to 28 along, right to freedom of religion. Halaso along ta hongbidhan along ta do. Lasi India ke laso akhei tin along tame amethang methang adhorom, amethang methang anim kechetok a-right do pusi ladak abangke Indian hongbidhan along ta tokpon ta. Lasi halaso ateng pensi nelitum abangke kelangdam pen pini abangke ilitum ke Karbi akhei chokche chethe an abangke Hemphu anim pu abangke chetok. Delo ke. Hemphu anim pu kachetokdunji aphi ke pi pu ma ilitum ke pirthe imahang ethek kumte itum ke Hemphu Hemphe aphansi ilitum ke kachiki pensi pirthe nangkachot. Laso angbong pen an Hemphu ingdeng kechokri ni pu, ladak ke kadokave ta chinilo Karbi chokche chethe akurusar an ke Karbi akhei atum an ke, lasi kadokave ta kamatha pon pen amethang methang ingsir ingchap pen laso anim aphan, laso kachetokdun aphan nelitum ahin pen neli chiningri pon parpiklo. Lasi dak abang ilitum Karbi akhei dhorom akhei mane arta lo, Karbi arta ko-an aningkan dolo. Athe pini arni ilitum langdam penang ilitum Karbi angbong sitame Lokhimon adhorom do. Lokhimon adhorom nangklang pensi arta si kelang dak. Lasi pini an dhorom, Lokhimon adhorom ta 70, 80 ason aningkan si nangma. Sonsi Christian atum ta pini an abangke alangtum Jisu Khristo adhorom kaposar ateng kajormu pen ansi Jisu Khristo Christian pu laso pen arni si pini an ke 2026 nangman. Lasi ilitum Karbi akhei atum ta ilitum arta ke ho pirthe kethip pensi ilitum aphan nangkakroi nangchori si ilitum pen so so lo. Lasi laso arta langdam pulote ilitum ke hajar, alakh, galun. Pirthe ko-an arta doma, laso arta ansi Karbi akhei atum ta dolo. Lasi kadokave aphan neli pini nangtum aphan chiningri pon nangchang pon nangchenglo, lasi nangtum media korte atum ta laso along nelitum jitu kamatha pon laso along abangke Karbi akhei atok anu keme jangri atum aphanta lasi kepachini pon dak aphansi nelitum dak nelitum amei ahong jai along nangtum aphan nangchongtum chong chong. Lasi neli laso along neliphan neli klem pon apet neli kongken abang do alangli Jameson Ronghang kami, kami pon ke neli isi Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Sir Tuliram Ronghang, Doctor aphanta, Tuliram aphanta nelitum Chimpur arlo si dam melo. Anparta me laso along pen Art and Culture, anparta me Bokajan MLA lo alangli Surjya Rongphar sir aphanta nelitum pidam. Lapen Karbi Anglong Administrative atum aphanta nelitum non panong pilo la sakian ko. Anparta me laso along pensi nelitum dak la DC aphan pensi Assam Governor aphanta nelitum panong pensi dak pensi arlo pi pon pon. Lasi laso asai angdeng nelitum la non memorandum kasonse sonse bomlo. Lasi sabdin pen laso chithu angbong nelitum abangke laso memorandum panong arlo abangke ron pon keng pon ikhet ko. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakme, kardom.